ndaruzaniye deo akaba ntazira Munyare barashobora no kuntazira n'utundi duzina twishi ariko cyane cyane banzi kuri ayo mazina mvuka muri commune Giheta ntara ya Gitega ndahanye mu Burundi hama rero nkabasanzwe ndi umukinyi w'ikiganiro ninde ego Yes, come on my people, Titi Brown online on the mic. Yes, nko mubona namubazaniye iyi ni Nox TV. Umutama amateka, muramuzi mwese abakunze kuraba ikiganiro ca ninde muramuzi. Mutama turabaha ikaze muri studio za Nox TV. Yego, murakoze cyane. Mwasha kwidondora ariko barabakurikirana muri kano kanya. Reka nidondore jewe nitwa ndaruzaniye deo akaba ntazira Munyare barashobora no kuntazira n'utundi duzina twishi ariko cyane cyane banzi kuri ayo mazina mvuka muri commune Giheta ntara ya Gitega ndahanye mu Burundi hama rero nkabasanzwe ndi umukinyi w'ikiganiro ninde ego yes mwamwumviye ni Munyare twamubazaniye umutama w'amateka cyane umutama twubaha umutama twigishije byinshi bitandukanye yahinduwe n'ingeso za benshi turabashimira cyane mutama kwa kwanza mu interview utumire bwacu nka Nox TV ego hama bisigaye navyo abananyi bacu bamaje kuvyumva ko musanzwe mukina ninde ariko no musi turabona ko twabasanze kwishengero mwambaye agakoti turasho kwibaza ko muri nka pasteur canke hari ikindi kintu gikomeye cyane mu byo mwishengero oya sindi pasteur mugabo uwo bitamwe harimo mwishengero wow basi ni pasteur hama twaje mu gikorane ego twaje kumviriza ijambo ry'Imana ego cyane ego musanzwe muri abakinyi ba ninde mutama ndetse muratubwiye ko muri n'abakozi b'Imana musanzwe mukora iki musanzwe muri abarimu ni byiza cyane ninde mwayikinye kuva ryari mwayitanguye gute mutubwira nko mu ncamake uburyo mwabitanguje kuko ninde yatanguye haraheze igihe kirekire cyane hoba hari nko mu 78 cyo gihe twari dufise utugwi tw'abaririmbyi nga muri commune Giheta tugwi duto twaririmba no gutamba hanyuma rero icyo gihe rero haza isabukuru isabukuru rero ije abahingo baravuga ati kugira ngo dutsinde muri isabukuru gitegura théâtre hanyuma rero icyo gihe abanyeshure n'abandi banyagihugu basanzwe ntibaharugwa kumwe bacavuga ati nka twebwe twotegura théâtre twoca turonka intsinzi kuko nta bantu benshi bakina ama théâtre atari abanyeshure n'abandi bantu bize batiramo twagira théâtre usanga dutsinze duca turakora iyo théâtre rero bica bituma rero turonka intsinzi iyo théâtre yaramanutse gushika n'Ubujumbura niko vyagenze ico gihe rero aheze iminsi abantu baraheza barabandanya bakunda iyo théâtre hasura hazirindi higanwa bisisanga isamirizi yari gisamirizi ko televiziyo ntari bwabeho wa mugwinyene rero ucuronka intsinzi uwa mbere abari barongoye televiziyo ico gihe bati uwo mugwi rero tukoreshe turatanga ikiganiro kundwi muri radio bica bitangurira ngaho nivyo aho Jesse nari nkirimwo kuko aho twakorera hari kure nari navuyemo gatoya hanyuma rero mu nyuma zaho uko nafise umugwi nyoboye wo baririmbye n'abatanzi bica dutangura uwundi mugwi mustane yatrongoye ico gati wewe rero sha urakwiye gukora uwundi mugwi ukazofatikana n'ujye uhari tumaze kugira rero uwo mugwi waciye ukorana n'uwo nyine warusanzweho ucuba umugwi umwe kandi duca dukora ibiganiro bibiri hamwe bibiri ahandi bibiri televiziyo rimaze kuza rero twatanze ibiganiro bibiri vya televiziyo na bibiri vya radio nindishitangura gutyo rero aho hari nko 81 mutama mugitanguza ninde mwari mufise intumbero kanaka mwasha gushikako mbega iyo ntumbero kugiza kuri uyu mwanya mubona mwarayishitseko intumbero twashize kuko abantu baradukunze cyane ninde barayikunda mbere hariho umuntu umwe twari kumwe turi mu muduga hamarambira ati mwebwe mwaramfashije guhebura urumogi ati giye wakina bakwise Munyare wanyoye urumogi ati je nari nkiri umwana mutoyi ati ndabi nyene wahindutse ukamera ati naciye mbe urumogi ndagira ubwoba ko nzobamera nkuko nakubonye umeze bumva rero ko hari ikintu twashitseko n'abandi baratubwira ati twebwe n'ukuri twarahevye ingeso mbi kubera ninde mbega mutama na n'ubu muracakina canke kubera ko mugeze mu zabukuru mwarahagaritse
n'ubu nyene turakina turafise abandi bakiri bato badufasha gukina twe tukakina ibijanye nuko tuba tungana nyene yego muri ko maraba uko mwatanguye naho mugeze ubu intambwe mumaje gushika ko ku bwanyu mubona ishimishije canke hari ibindi bintu hariho ibindi twobitega ko bihambaye cyane bizoza bisumvye zo mwakoze mu intambwe twashitse kirashimisha ariko rero ntaho guma hahandi kugerageza tukaraba kandi gahinyanyiro twokongeramwo tuma tugerageza yego mutama intambamye mwahuye nazo nizo muhura nazo ryama muri ko murakina ninde muri ko murayitegura ni nkizi intambamye ubwa mbere na mbere ni ibintu bisaba kwitanga kuko nk'agatiro usanga kagabanutse iyo uri kuriyumvira ucyumvira igikintu kinyene kizomera uguma wiyumvira haza wiyumvira byaja hejuru ukavuhita agakaramu kandi kutwo wamaze kwiyumvira ukadushira ngaho urumva agatiro ko usanga kagabanutse none mutama cyo turaraba mugeze mu zabukuru mbega aho hariho urundi gwaruka rushasha ruriko rurategurwa ruhabwa inyigisho z'ingene ninde itegurwa cyane ingene ninde ikogwa ruzobandanya ruzokomeza iragi ry'ibikorwa musanzwe murangura musanzwe mukora ibyo ntiturabikora kugira twigisha abantu benshi ariko miziza tuzobikora ariko rero turasanga dufise abantu bari muri ninde bakiri bato bagiye barinjira mu nyuma abo rero barahari hari abantu banyu bacu bari kwadukurikirana muri kano kanya bashobora no gushimishwa n'ibikorwa muri ko murakora bashobora no gushimira bumva babaye inspire cyane bo kwifatikanya namwe mu bijyanye no gutegura ninde cyane no gukina ninde nabo mubabwira iki nk'abantu bafite icyo cyumviro icyo tubabwira nuko bugira iyo migwi yabo hanyuma bagatangura bagakina ariko kandi akavuga ati reka mpamagare bariya umwe muri bariya azadufashe atumenyereze birakunda turabitaba kabisa wow nziza cyane mujya gutanguza intuzenya iki kiganiro cyane inde mwabuze ko mwagitanguje muri bangahe ntitwari bake wari umugwi w'abantu barenga nka 30 abakera ngira ngo ntibabarenga nka 5 batangira ni nka 5 ndibaza okay aho ni byiza cyane mbega mugerageje kuraba mutama ikiganiro cyane inde cuba cyarashoboye kubafasha mu bijanye no kwikenura cyane cyane mu tuntu tumwe mwamukeneye niyihe nyungu ugukina ninde byashoboye kubazanira mu buzima bwa misi yose mu kwikenura sinumva ko ari ibintu bihambaye cyane mugabo rero ari nk'agasabuni akunyu tuza tukakaronka kuko radio televiziyo ari akantu iduha yakandi duha buri kwezi hanyuma kandi impande y'ivyo rero urumva ko nsanzwe nkunda n'ijambo ry'Imana bafise n'uturirimbo tujanye n'ijambo ry'Imana bafise twa tundi bita komedi duto twa dukino duto tujanye n'ijambo ry'Imana n'indirimbo kandi ivyo rero kandi ubikeneye araheza akabiraba kuri YouTube nyene nkuko kuri YouTube ntwenze nibutse wandika Deo Munyare ntwenze nibutse ukibona utuntu twiwaje aho tukiri duke hanyuma kubera ari duke rero mukubura uburyo aboshobora kufata mu mugongo bumva ko mwanka gakora twishi cyane kadushira kuri YouTube abantu bakaza bakaraba uko bivugisha birigisha yes come on my people twamubazaniye n'umutama w'amateka cyane umutama navuga yuko yakoze ibikorwa bishimishije na nuba kibandanya kubikora ko murabona yuko ntarasaza aracara umusore aracafise ubu arabwe yuko afite indirimbo muratumiriwe kuja kuri channel yiwe ya YouTube kugira ngo murabe ibikorwa vyiwe mu mufati umugongo mu mutezi imbere ego kuko biragaragaza ko ari umutama by'ukuri afise umuhate afise ishaka byo kubandanya yigisha ugwaruka nano nababwiye yuko ari n'umuntu asanzwe yarakijije yarakiyagakiza ndetse asanzwe ari umwarimu mu ishengero yes karibu cyane rero mutama muturirimbire akaririmbo kamwe kugira ngo nabazokumva by'ukuri bumve ko umusanzwe mwifisemo impano yo kuririmba hari akaririmbo kamwe gasanzwe kari kuri YouTube kitwa ndi kumwe na Yesu turaririmba ngo ndi kumwe na Yesu ndonye inkomezi kamwe satani ndakitabuhoma nkagahonyora nkagahonyanga n'izina rya Yesu ndi kumwe na Yesu umve ndonye inkomezi zo gutsinda buhoma inge mbyine kubwiyo nsinzi ndanezerewe kandi izina buhoma mvuga ngo ndi kumwe na Yesu
satani ihinduka buhoma, gahinduka buhoma. Satani mwisanga gereranywa n'ikiyoka kininiya isato. Buhoma rero n'akayoka gatoya ko mu Burundi gato cyane ushobora guheza kw'ikirenge ukagahwanya. Rero uri kumwe na Yesu satani gaca gahinduka akayoka gatoya ushobora guhonyoza ikirenge cyawe. Muguri wenyine ntushobora. Nuko rero byiza cyane biraduhimbaye Mutama. Kumva ari ibikorwa byinshi mumaje gukora. Mbega indirimbo mumaje gushira kuri YouTube zingana gute nizinganye? Ziracari zikeya ni zibiri gusa. Hariho izo nasize ko kera mugasa nasize kuri channel itari iwanje. Ziri kuntuze ku Ndundi TV. Ariko izishika kuri zitatu. Iyo nayo y'umushasha iriko zibiri. Mutama hoba hariho izindi ndirimbo kanaka mu mwaranditse mutegekanya kuzobavura musohora? Zirahari gose kandi nyinshi tuburi byo kubikora. Zirahari kandi ni nyinshi. Hariho n'izo namaze kuririmba zitagira ko ama video, zitagira ko video. Zari ama audio yonyene. Indirimbo musanze muririmba ni indirimbo mwebwe nyene muyandikiye canke hari wundi muntu asanzwe abandikiye? Oya ntawe twandikira turimizo twiyandikiye. Mutama murategura cyane. Yego kabisa. Murategura kandi turabakeje cyane nka Yaburonse TV kukuntu mukomeza gukoresha ubwenge Imana yabahaye mwagerageza gukora ibikorwa bitandukanye. Ibyo bitwereka neza yuko n'ugwaruka gwa none rukwiye kubigirako. Mutama hari umuntu ashobora kubuza kumbure akagira ica bibarije kubijanye n'impanuro canka n'ikintu kanaka agomba gushikako kubwanyu nk'ugwaruka murabahaye ikaze ko bishoboka gasanga ari nk'umuntu agomba kubahanuza nk'abatama nk'abantu mwubatse izina. Mu kuri turabaye ikaze nibazo batinye ugomba kuduhanuza azoza duhanuze n'ukuri. Turakunda abantu baduhanuza. Dufate ko nk'ubu hariho nk'umugwi kanaka ushobora kuba kuritegura gusha nk'udukorwa kanaka dutwenza cyangwa udukorwa kanaka tujanye n'amareresi kubwanyu mubahanura iki? Nizihe mpanuro mubasha nizihe nzira muberekeza kugira ngo bashobore nabo gushika aho mwashitse bubagize nako mwagize? Bahanura ko bogira umwete ntibadebukirwe koko sabona bimeze bakabuma bakabandanya ntibadebukirwe kabisa. Nico bahanura kwera kuko kwiranda kwihebura usanga ivyari kugira neza wabikiriye hagati kandi ivyari kuba byiza. Rero bagire umwete babandanirize ko kandi bongera baze barahanuza abo babona ko bo bahanura nuko nababwira. Ego Mutama turabashimiye gose. Natwe turabashimiye. Mwakoze cyane. Reka dusabe abakunzi ba Yaburonse TV gukurikirana Mutama mutubwira izina ryantuze rya channel yanyu ya YouTube kugira ngo bazi barondere n'ibikorwa byanyu bibaye ngombwa babafashe. Turabasaba cyane kubafasha no kubakurikirana mucyo mabwira naho bashobora kubasanga bibaye ngombwa mwabwiye n'akanimero kanyu ka telefone. Akanimero kacu ka telefone ni 69 106 amajana 980. Kuri WhatsApp naho ni 61 amajana 748 169. Nashobora kuturonka. Ego hamukeneye kudufasha dufashe. Hariho n'abakozi b'Imana kugira ngo dukore ivy'Imana ishaka ko twarumvise yuko abantu babikunda kandi bigaheza bikabafasha. Gico nico novuga. Ego Mutama turabashimiye cyane kuba mwaduhaye umwanya nka Yaburonse TV. Muhezagirwe cyane. Namwe mwakoze n'ukuri. Ciao ciao. Ego. Sawa.